Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-mustafa al-mukhtar wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gidin so pagarinyo Ustadi Usia Jamiatul Aqfa Al-Islami si Husni Siraj Saifuddin. Pembagir kanu siya sa diska sa mga kukumansi ko agama sita na matataman sa giyang kai abitiara si iko andi ka pakauntod ka na pamakadura ka ataya na tasyahud ka tahiyat ka tigo mga lokas ano na giyang utambutian ka giyang kota inindo Rasulullah ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inindor kami ati Ibnu Mas'ud inindor kami so tahiyah sa lagid no kinindor kami ko Fatiha si ko pada mga riwayah si ko kaya panutulam si Ibnu Mas'ud. So kate so atiru yan. Ayam betian ka gida muntud ka tu tumuturo ka. So setan ya miataman. Muntud ka na tumuturo ka. Yali tanwa ya katuro pamakabang kikili sa video ya na lagi duto pamaka nagi maali magu lumalabaw na pakatundungan na maate tiburun pama. Oriyan yan na di na pakagigiron karo. Pagigiron karo na kapakaibnuto na kugun ka si kuad na mga duaon. Iwan na mga duaon. So kata sumbatian ka. At-tahiyyatu lillahi. So tahiyya wallah. Gusto salawat yan. Gusto tayyibat. Mga pipya. Gusto salam na sandar ka. Hay Nabi. Gusto limu wallah. Gusto barakat yan. Gusto salam. Assalamu alina sa siir katano. Gusto ko mga urip niyan. Mga pipya. Agupsek siya nak nda kapapatutan si kula ila apsi sa papatutan ko simber war si ko Allah agupsek siya nak nasu Muhammad nasu uri panagusugu wallah itu so at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tumundugun odi nagi betian kagian katuri Ibnu Abbas ay nindo mambuyo Rasulullah siku mga sahaba gia kepake penaya dio pribato sita nagi pendes so tahiyat Umar agi ngaya pagalinin si kasi malaki alwe ya may pilagi ndi sur Umar radhiyallahu anhu inotun de bide kagi isa amien nang kakanong ko ditanaw di kasi sambayang na pun sa sati manang betian kau na parpid na dila ka ko kelem ka koding ka dikat hayat so kata sui kadua التحيات المباركة الصلوات الطيبات لله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sutah mga tahiyat agu mga barakat agu mga salawat agu mga pipya na sangko siku Allah nagu assalamu alayka agu salam na sanraka hay nabi wallah agu su kalilin tadiyan agu su barakat yan agu su salam na serktan agu siku mga oripin yan na mga pipya psiksena kan na mata na su Allah na kapapatutan siku sibagu psiksena kan na su Muhammad na sugu wallah na Muhammadun rasul Muhammaduhu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sana anna Muhammadan rasulullah arun at-tahiyyatu lillahi salawatu wa tayyib sana at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatu tayyibatu na gitu ipumatian kawan so kepakay na nanda pena salah kausan dunia si ben alu ya so adna tina masa gitu isa adna masa lagi isa nanti gen kesiap susun nah. So mapasa duto na pamakadudo rakat na silawatan ka sunabi Allahumma salat Ibrahim tiktan Allahumma salli ala Muhammad so salawat na sangko Muhammad wa ala ali Muhammad dagusan ko pamilya sa lagi do kia kini kalimu dina kia salawat tingka udina kia kini kalimun ka kumang ko Ibrahim agus so pamilya Ibrahim matanas kana Hamid agu Majid mga bentukan na si Allah Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid lagi nurini pitka ay kadnang ko napakambara kanta ka Muhammad kausi ko pamilya niyan sa duga pambara taong Ibrahim agusi ko pamilya Ibrahim matanas ka na Hamid barabentuga agu Majid
uri nagiyan ka induan ka isalawat ka ko nabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Mas malbudeh adi giyon tamina Allahumma salli ala Muhammad isumbat kau na gitaro na wa ala ali Muhammad sana wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. So api yang mamusan na langon ke pakai amay ka baso sambayang ka natlo kalay dumagri pat kaluhura gua sarago Aisyah salatul isya ngambut yan kasi ko pagane siko tahiyat ka apagane so salawat siko nabi sa lagid numyauna na thumma nahadha to mindik sekalian saya katlo giya itindik ibibas rahimahullah Syekh bin Bas rahimahullah ko kini isiinun o antuna salawatan sunabi si ko pagana tahiyatu di nini sebagai Syekh bin Bas na sunna salawatan kaskanian Syekh Ibn al-Uthaymin natina o kubayan kana salawatin o digatin salawatin na jinga din salawati si ko ikadua Syekh Al-Albani rahimahullah na piyaka paligot yan na silawatan kasan so Nabi sallallahu alaihi wasallam sumapad na din yan papakain so di pindi na si ko usakan ipagising awan to ner ka kanon sakan na silawatan na kan so Nabi si ko pagani tahiyatakan sa yakin wakan nagyang tafato Syekh bin Bas aminu minus na sonat si ko luhur asar esa gitu din Rena nambungus kanian tumidig sa niyan sa ikatlo at takbiris kanian ang mira Allahu Akbar yaqumu mu'tamidan ala yadayhi o pam giya nga yakirik sa kitab si Syekh Ibrahim ngaranina Muhammad bin Ibrahim at-Tuwaijiri akala leman Muhammad bin Ibrahim na may tigyan ka tindig ka na imbetad ka apalad alimang ka si iko di nga disumbayangan wa yarfa yadayhi ma takbir ila hadwi mankibay mana imbetad ka limang ka matahiyat ka to na imbetad ka sumbul limang ka si ko sujudan ka udi na si ko untudan ka na ipuro ka lebka na ngabuman pipuro alimang ka sa taman sa makatindig ka na singa betad lim kamar ka man si ko lebka may para di ka kuting ni pagar na si ko lebka na makatindig ka na ipuro ka limang ka sa kapakasi sa giyang kayawagan ka naron kon ipantag udi na sa giyang ngapantag tangilang ka naron kon ipandag orian yan ibtad katigi ng bala limang kasi kurar baka nabat yan man sa Fatiha sa didin sikab nabat yan ramuko man na sumujudin sila sa laging tigin umyaw na so pamakabatalong na tahiyat kanyan sa lagi didin umyaw na kitahiyat yan o pamakaba patrakaat na tumindag kanyan sa turun yan so Allahu Akbar thumma yastawi qa'idan lil jilsa al-istirahiyya جلس استراحة على رجليه اليسرى معتدلا kapakip na yung apitirian siya may ka makasujud ka na tindig ka na paguntud ka din na ayaw kita ka paguntud lagi na miyalo yan sa hadith lagi nga inalo niya na kapakayaya kauntud ka kau lagi dutin gibimba sa sunjuk ka leman na kauntud muntud ka na ukab makautud ka andik ka na ukabutindig udi na yaswan ka nagyang ini pangdon yan muntud ameka makambengong ka si ko kaso sujud ka na giyang uta ka pakaruroko kad na pakanadekatan ka so aing ka ko tinigi Ibn al-Uthaymin agus madhhab Hanabila na pakandekatan ka na yang paguntud na giyang uta palong ka ayangan paguntud na palong amis ke cuma kamar ka ku kauntuden ka so palong ka na ke pakai penuto yang inalunya siya mialu ya sa hadith pa korik ni auto na korik ka sige Syekh Al-Albani pa ako korik ni to hadith hatta yarfa kull adhi ila mawdi taman sama kambengong ka kauntuden ka so ano to ba palong ka na orian yaman ame kambengong man ibtad ka ambul alimang kasi kubute na ungkap puro kalabka na may kaptindikid ni ibtad ka man ambul alimang kasi kulabka hatta yastawi qa'iman taman sa makatindig kanyan amat itu. Namun yan si ko paganay ikatulog ikapati ni bu patrakat so Fatiha bu. So adna hadis amya warad na so nabi na sumya kabsan ugid na nabakalilid. Gusto mapad naman ulaman napakalubi nila nagyang ko hadis. So gitu ino kay kailangan din na pakisi ka so mga kukuman si ko mga ulama kagi so mga hadis kasi na kapakay adi
makam bida-bida so sabut uno umya maganad si ko agama oriyan yanti na mutuj kaniya sa tashahhud al-akhir wa mga bapat rakaat si kulur asaragu isha o dina si ko magrib tinat luragi na mutawarrikan sa kate surupano mutawarrikan tawarruk titino sa basara to ni tawarruk so kate so paras o tawarruk telu ka kalasig niya ni pangdunin a tawarruk ay tawarruk na iskudin iskudin na kawanan na yan o kaleman nuta puntudutan sa sambayang waya freso rijla yusra na kayat nin so rijl ain yan adiwang sa pamanapakasusulak niyan ko kababaan tahta fakhidayhi yamini wa saqayhi mana niyan na o pama kapakasayan sa giya so bubun yang kamerakan pama nagiya so bubun nagiya nga sayo nagiya so pamusuan makapalilipitan na siya nga ingiraw pama siya nga ingiraw saya pama kelupit o pamusuan na aing ka gusububun ka so aing ka adiwang yuti parasyan na ayak kuntudan ka so petot ka na makata simi bubutad ko sumento pa na makalopa na si kulupa so kagagayan ka na mapyag yun ni paganeropan na so pamusuan wa inka usbubun ka na siltan ka unso diwang aaing ka sikid ko to so kawanan na aaing ka yun ni paganeron ikadua na yufdi bi burikahu al-yusra ila al-ard wa yukhrij qadamayhi min nahiyatin wahida ikadua tadi ba sikop kiling ka siku mga yang o tenalitan no na aya kalalayaman tanu na so nato ba so lebeka agu so aing ka na ron kasalti so giti kalalayaman tanu ron malo sucu aing ka diweng na ya giyang ni si diterne kadua na pakasasangor na kaso aing ka akawanan agu so aing ka diweng langon tampar sa kawanan abangay sa kawanan kakay gigiraw nga ropan pipisin karopan gi mamusi kumasa mga luluwag sudar pa nga disip nga teme kani pagubingan na si tino ba nga sinipa ikatlo naging uto kalalayaman tano no to ba matatago sa kabuban ay kita kalalayaman tano sa di lawan nakatingin niya pagalabakan sa tigil sa keparuan ka oriyan yan abatian ka tigil so tahayat salawatan kaun so nabi na ipaguman kaun na ya Allahumma inni a'udhu bika min adabi jahannam haikad na ko na mata na sana pelindung kurka piki siapa kurka un ko adab yuti kalindung kasi mana kalindung na kay piki siap si ko Allah ko siksa ko jahannam neraka aku siksa si ko kubur aku si ko fitna o kawi fitna akeun ko kawi ya getagu kapapatay taman apa patay nagyang utua bakau maso dua malaikat pagi senganin agu pelindung akor kau dia pikir siapa akor kasih kukarataan o masihud dajjal ginan supaya kau mah sa guriurid na masa orian yan na pemimili sagiang kaya mga dua yatakhair mawarada minal adiya fi salah a'jabahu ilaihi fayad'u bihi pemimili sekali sagiang mga dua pengaaloy orian itu maka Allahumma inni a'udzu bika min kulli jahannam na di pen mga silam na penduduan niya na ya kagim yali sa hadith at atariman so pang ni usang beng si kuli dubur na ya so ibn Taymiyah usap da mga ulama na ini maniran si kuli dubur na si utos si ko una anu da pen kapakasilam orian o kapakatahiyat agu una anu di pen kapakasilam o tao naron kaya nong dua so tatariman kasi so mga dua gitu kasi maana gyang kuto hadith ami alo ya tatariman sopang ni si ko orian o sambeng na bupe na orian na makasilam ka di pen makasilam na giyuti orian salay duki diskusan mo sa untuk kasi di kesabutan usab da lima magustad ab ke di na mapakambida tigi Ibn Taymiyah rahimahullah na tunay pendua ngoni pagumanang Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman katsira haykad nangko na matanasana mila lima na ginawan sakala lima mala nada pagarila ko mga kadustaan na kaniro warka na rila ya akong kasarila apunarka agu kalimu na akong kamatanas ka na antal ghafur rahim besar abaya faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafur rahim dia mana di meranon rekan Allahumma ighfir li rila akong hekad na nakan si kumi panguna nakan nagusi ko pumataling mapan mga kadustaan nakan ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu siku miya pagmak na rilan karakan nagusto miya payaga kam nakadusta na kanarilan karakan wasraftu
Aku sumia subra ama kadustanakan wa ma anta alamu bihi minni da albi ma tawsiirakan antal muqaddimu antal muakhir la ilaha illa skabi muqaddim agus kai muakhir la skai paganina skai pani kaposan la ilaha illa anta da apatron siku simbair warqa udin ayin dua ngana gi nama pia siku subuh kami alus hadis Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika udin ka pa lang ngad nembet yan siku mga simbe Allahumma inni a'udzubika minal jubun ay kadnang ko na matana sakan na pelindung orang kasi ko kata talawi wa a'udzubika an arudda ilayya ardali umri wa mana pelindung asiku mana karatano ide wa a'udzubika min fitnatid dunya paling ngorasi wa fitnah siku dunia su fitnah siku siksa siku kubur thumma yusallimu jahran an yaminihi wa ma'abini imam nasilam sekalian sama tanog pa baka tunna assalamu alaikum warahmatullah taman hatta yura bayada khaddahu al-ayman mana tamasap sumangor sa kawan napkili yang tangagan din niya maranaw niya yang kauban na tangilangan napkili akaputi Rasulullah sallam so ay mana niya na miyada kada kalap kiri betul siku imam da papantagan taon pada sama akhtab kili siku mga kitab mga sangor kasakawan na kagirabu assalamu alaikum warahmatullah na mga imam din mga ustad man gira na gira niya katawan nagumiraw ka assalamu alaikum warahmatullah imam Musa diwang mga sangor kasakawan na kabugira assalamu alaikum warahmatullah mga sangor sa diwang na assalamu alaikum warahmatullah so Allah kasi nangaran yan so salam so din yang kailangan so kapsila mga silam na ka na so mga tao o so mga malaikat siyo kawanan ka gusto mga malaikat o mga tao siya diwang ka so siya rin dapat sa oran kasi ko assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah kana ba may kagiyang kung taso masangor ka sa kiblat na mira assalamu alaikum na kabuto mangor sa kawanan karon na infos warahmatullah so mga ulama natira na ribatanan lagi di Syekh Ibn Al-Uthaymin rahimahullah pitiruyan na ribatanan ako rig na Ibnu Syekh Lalaban ya gitu ni masangor kasakawan aku abugira assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah lagi dito di nagumirobo assalamu alaikum warahmatullah ko kawanan na may kang terus sa diwang nagumira assalamu alaikum di nasi ko diwang nagumira assalamu alaikum din yang pakat harosa ame tigen ka ayah sambeng na mga dua-dua paling kita ka sunnah na ame tigen ka kapusan sujud sekalian sekolah pusan aja la sala rijlihil yusra wa nasabal yumna untuk danian sogi normal untuk danian so diwang ai ini nagwis kidien so kawanan lagi kala layaman yang kotoa dipaka betugan so diwang agu ai akawanan na depan iman taman di mantuna di udimu benduk sa hadis na da penamiato nakan dapat terwa da ugit na di udimu benduk da penamiato nakan ubadun na kepakai sampai ni roktanabu orian yan na berarti ini so tasyahud na semen sekalian ya ta'awad lumindung sekalian na sumalam sekalian kagiyati Rasulullah ayat Rasulullah mega magaro ma sujud so baina sajdatain idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' mega mus kan yakuji ruku' ma khala al-qiyam wal qud qariban min as-sawa na sadin sa suunu mama nagitud ni suunu babay kara kung sukatir Rasulullah sallu sumbengan sa lagi dukai lini rakan na mga babay sa giyang kotoras gumiyatan to si ko mga faqiha mga ulama mambusi ko mga sahabiyat alimat tigtan sa basa Arab na miyatan to kiran ayat na dilan di kasumbeng na sudi kasumbeng dua mga sahabiyat ayat na dilan di kasumbeng na so kasumbeng umama o na mga hadis ro napupakalubayin mga pada mga ulama lagi Syekh Al-Albani yagu Syekh Ibn Al-Uthaymin saka mo to si Syekh Bin Baz yansarifu al-imamu ila ma'mumina an yaminihi na sumangor so imam singuranin sa ma'mum yan na si imam apapun sa kawanan o di na si ikudiwang wa kullu dhalika sunnah lawan na mialo sa hadis ginani dalila so imam napsengur si ko mga ma'mum so imam so ma'mum na kanabapagawa si kung tudon yung sunnah panarun banasbik taman sa mga sangor sa kibla sumasama sa kibla taman na makapasad gitu sunnah na bro pagaw di din mga panasbik kaya mapena di rumaw di mga panasbik so isanan mugmugfal di matatago sa ginaw mga tao ayap sengur si ko mga tao na so imam kan na ba so mga ma'mum na sengur si ko mga lagi din na ma'mum kamaga so pa ko to sa sunnah
يعطي تين وايسا بتن يبتدي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم لم يقل إلا مقدار ما يقول اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. نورين ين تيجي بنيو من ابتدى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الصحابة فيؤمن فينصرف على جانبه جميعا على يمينه وعلى شماله. Giro tuana mga tabasa kawanan diwang na magawa siya ro andi kapaka sangor o imam. Maberang kebeba siya ro mawa. Padpan ang betian tanu sagyang kaya oras na sumanga pematian na mga tasbih si Korean o sambayang. Tanip si pematian na mapasad ka sambayang. Assalamualaikum, assalamualaikum. Tanip turun ka kata. Yali sa hadis ati Rasulullah turun ka astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah magatlo, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inu subray magatlubu kayuti sunnah. Orang yang bilang Allahumma antas salam, ikan naunas kasus salam, apunda kasus salam, pambara katangka, hei dal jalali wal ikram, kapapatutan siku ka jalal kala agu kasakau. Sebat kau mana la ilaha illa wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani liman a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaldi minkal jadd. Wama buka bende mumures na mga tanah digan makinangan sa pada mga dua kaya ningai mapasado la ilaha illa wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir la haula wa la quwwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu la iyyah lahul ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan la ilaha illa mukhlisina lahud din wa law karihal kafirun. Ina ni sumbat kaunanan Orian yana tumasbih kasih wale mana mga tasbih atau mga hadis. Muti yang orang na mga hadis ini dalilian si nangin ngayon na linin so hadis na ito nubus niya. Mati yang makasipasad ka simbang mansabah sa tao makatasbih si ko orian o kaya pakasimbang yan sa 30 lagu telo. Mabentugin so Allah sa mga 30 lagu telo man alhamdulillah. Agumat mapakalayan so Allah managmiro sa Allahu Akbar sa 30 lagu telo. Naginantiyin na siyaw pula gusiyaw na itaro to pianon so la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tunay balasan na nga kata ki pagari ko bube ko di makin ganda di kapakasilam yan na miyawa nga si ko sang bayang ka kadakad niya betian nilaman dakan panasbik nilaman tunay balas yan prila angkau wallahu mga kadustaan ka wa in kanat mitla zubadil bahar bepiapan ikal akadustan ka lagi du mga bura-bura o ragat kada kalian nang iparilar ka wallahu subhanahu wa ta'ala o pamakalalayon na kaunanan. Allahu akbar. Nakata sa pada mga sunnah kapag bagur ka ini naging hadis sahih penutul Tirmidzi sunnah sa upiya ka Syekh Al-Albani ato na ingaranin ato ni para sen sumgiro ako na subhanallah sa 25 alhamdulillah sa 25 Allahu akbar sa 25 Ungiro ka la ilaha illallah sa 25 ginan na pwede nga katawan sugid ni kaya to kawing kaun aku sumatawar na titkir kung skagi ang inadi nga di ulaw la kasun ini baga ko Rasulullah kita ini baga ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katam supdin tige na muaqibatun la yakhibu qailuha aw failuha mana da bakala pe studio ni tero si ko man mapa sa chumbeng as paliugat na pe atatan paliugat oh mena namya ton rakano di manas biksi ko sunat na kapanas biksi ko sunat si iko paliugat so mga subhanallah alhamdulillah wallahu akbar matago si ko mga paliugat to ang bira ka sala 30 lagu subhanallah 30 lagu alhamdulillah 30 lagu pat wallahu akbar kayo tiang boleh niyan magatus isam nanan padiam pen amya alo yati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khallatani la yuhsihima rajulun muslim illa dakhala al-jannah. Iya pembagi tungnya mga tayo sa pakasul sinan siya surga malubulubud na pakasul dira antawan na mga tawin na so as-salawatul khamsi yusabbihun ahad balas yan pakasul ko surga dua kelas ya mga tao pakasul ko surga na pagan na sabo pakasul dira surga tunigal bukiran salawat sira so kumasambay ang mga palugot na tasbih siran main nga tasbih siran sa 10 tahmid siran ngiro siran alhamdulillah 10 ngiro siran Allahu akbar sa 10 kalagi tiyen o aya kipantagiyen na ba magato sa 50 akatiro o ina sangibu go 500 si ko kiluan akala bala sa giyang tagay giro nga gibo guru na ya giro subhanallah
sama 10. Alhamdulillah maka 10. Allahu Akbar maka 10 sama natuna yimbulu ibadna telu puluh. Nah berguru na karena be hadis apa memang bulan hadis ya ko le kapen tu Tirmidzi gu sunna saya gu pia ka ko ke Syekh Al-Albani ya hadis. So isa na benar. Adnu tu subhanallah nang 25 alhamdulillah 25 Allahu Akbar 25 Agu so la ilaha illallah 25 ademan subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 30 agu 4 ademan 10 subhanallah alhamdulillah 10 so Allahu akbar na 10 ulah 30 so ginan na isa ana na mga pematian si ikureno kapaka sembayang ka pediam pen apkili antin surah Rasulullah di mana ditingin di manasbik na mialim sa hadis di manasbik sekalian agu petahlil agu taqdis mana subhanallah agu ay tasbihana bil anamil giya ko na mga kamarian fa innahunna mas'ulat kagiti na mga lima kamarakan ay kisan si salungan amori fala taghfulna fatansayna ar-rahma bangati di tagu sa ginawa kali mo na kalipatang mo di kay kalimo na orian yan nabatian ka man manakawanambu kawanambu ay punasbik ka subhanallah siya pun sa kawanan na maumarong nakawanam man subhanallah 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 alhamdulillah subhanallah lain itu warini nabati anian so qul wallahu ahad so qul a'udzu birabbil falaq so qul a'udzu birabbin nas qul wallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq uri nabati anian buna so muawwidzatain qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas ilumindung sekanian uri nabati anian so ayat kursi kami alis ade sama kabatiaun na dama karan siya kapakasul din siya ko surga o makamapa ikalas kanan siya kabatin yan siya ko ayat ko si erwar sama kasul kanan siya ko surga kakapatay buwa pagaltaniran so ito ni kapakalalabi o kan dhikr siya ko rin o subu aguso asar ayami aloy saya na tawa muntod si iko kapapasa diyan semeng taman nasibangan sa po kapipita abe di lagi dumia kamaradika sa patakataw lagi dumia kamaradika lain memutus wasar masing beng soto na penas biasana yang taman sa miyaw maso maghrib na timbang awas kaniya miya kamaradika sa patakataw amang awri mukumbutano Ismail Allahu Akbar ame tingam sembeng sotaw sa fajr jala sa musalian taman sa kiasbangan skanian sa kiasimena hasana isa utokon mapiad na hadis siap na danin alo yang kutwa lagi duba kambilas sih kaya si Syekh Al-Albani pero sumap na mga ulama napakadodoef ni ranuto so mantigin so mga dhikra gu mga dua ada mga aloy si Koreano sunat mga nadatigin ya mga dalil saya sudah banyak pemakasal sa tao tigin na kebayaan yan siapa kebayaan dua na si dua si kudan yang menkapakasilam o paliugatan takasunat na kesalak ira mi kinanglangan nandus kanya si kodan usambeng na beku adat na kailangan kasadalil kay sumi alu sa hadis adubur na pependro na una ampan udah kapakasilam orien usambeng naman na da pangkapakasilam nagiti betian kaun na kyos tanaki apa maka benar na ad na mga duaro na matanto si ko nabi na inoro matanto kaya maanan yan na de matanto si ko nabi sallallahu alaihi wasallam kay pakasal si ko simba o pama kaad na mga dalil aso nabi na mindues kanyen si ko reno sambayang na matanto si ko nabi kati pama nagiya bu kaya kanyen sa bebesal namanya panutul sa Rasulullah na ko binin sububasal ko binu Rasulullah sa kolora maputi kolora gedung mga lagi din na namanya tanto si ko nabi nagiyang kaya lagi din na dikitanto si ko nabi so isa to ay nagkatano bala sangkan wallah si ko kaya pamakin giu sagiang kaya mapiakap ke gebi belasan wallah so mga tap ko sa bupan sagiang aditan no di kapakap ko pakin naga yang kirik sa DXSK 95.5 Call FM gu itofikan wallah giyang kaya mga pakasis serta na sa balaya kwarto gikiran wallah sa mapipikiran na mapia si Ranul Intong agu si Lari agu si Arjiab ke asisan taliran sa balaya kwarto wakos kan dudum selama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.